boukou bann lakaz bann dimoun ki viv dan bann sitiasion ase difisil par lastriktir zot lakaz. Alor, LANEF, National Empowerment Foundation, avek minister, apre siklonn, ti ena de faz, ti ena siklonn epi linondasion, e la apre siklonn, ti ena bann dimoun ki finn al sers refiz dan sant. Nou finn fer enn etid, enn assessment, kouma nou dir, lor sa bann dimoun la, avan kone, parski kouma zot, mo sir parmi zot tou, seki legliz vinn dir mwa, bann kominite vinn dir mwa, dir mwa boukou dimoun, kreol nou dir, baterbis. Ki pa neseser zot vini parski li gagn briani, sa, mo bien kontan. Zot gagn manze ki, parski nou kone ena bann dimoun an detres. Me fode pa ki nou panse ki rant dan enn sant de refiz, se enn fason, parski azordi, ena enn fason pou zot vini, bat bis. Li pa pou pas koumsa. Parski mo tom dakor avek laplipar bann dimoun ki dan bann sant partou, ki zot mem zot rekonet, parski bann dimoun ki dan lebezwin an se moman, gagn pouse, gagn kraze. Se pa zot ki vinn an premie. Se bann baterbis la ki pas an premie. Ki zot mem, zot lager pou fer tapaz, pou kapav fer kiksoz. E fode pa krwar, hein, ki kal dan enn sant, li koumsa. Se enn premie letid ti fer, nou ti dir nou pou repar, ti ena 70 fami, 70 lakaz, e fer li dan enn wikenn, sa travay la. Mo bizin signale osi ki mo dir mersi a mo personel de minister e LANEF, ki depi mo pran sa minister la, se 7 sur 7 ki travay. Samdi, dimans, tou travay. Mo kapav dir devan lapres, nou abitie dir bann fonksioner rantre 9 er, ale 4 er, me dan mo minister, dimoun travay 7 zour lor 7 zour. Alor ki mo trouv zot fatige, yer mo zwenn mo bann personel, se vre, parski nou ena boukou travay a fer dan Moris. Se pou sa. Alor, azordi, nou pe gagn Qu'est-ce que vous avez eu ? C'est une petite affaire de, ça pompe de l'eau. Mais c'est utile parce que j'ai une bébé, c'est utile. Alors du coup, vous avez eu quoi ? Un rice cooker. Et vous êtes contente ? Oui. Bien contente. Merci beaucoup.